Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, kana ose mwana, by the way, namba mũkethya vyũ mwaka wa 2023. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mwe, AKA kala kamwana ka kwĩwa Kambani. Na ũmũnthĩ, by the way, nĩna ũtanu nũndũ twĩna andũ ma vinya mũno, by the way, in the building, in the building, yani ũmũnthĩ nĩw'o vyũ va. Anyway, twendee nesa mashabiki maitũ. So, tafadhali, tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda wĩkale wĩ tuned in kabisa. Twĩtawa Ekai Tũneene, na ndikwenda kwananga masaa menyu, by the way, nĩenda namba ũnenga aeni maitũ kamwanya kana kavusye kenda ĩse kwĩthĩa nĩmamba ũtũkethya kana nĩmamba ũtũtinĩa na meũtũtavya metawa ata kwa masyĩtwa. Wageni wetu, karibuni sana. Asante. Masasya ladies first, eh? So, mrembo, karibu sana. Thank you. Ndikwenda wambe ũsyaĩĩsya kamera kaya kaku wambe ũkethya mashabiki maku mũno. No imatavya ũndũ wĩtawa kwa masyĩtwa. Masyĩtwa makwa nĩtawa Justina Geoffrey TV. Yes. Kuma kũya Masaku. Kathiani. Kathiani. Vandũ vetawa Kauti. Kauti? Ĩĩ. Mashabiki ma Kauti, by the way, mashabiki ma Kauti, tafadhali. Etha wĩ tuned in, nenda ũtũtavye kana maũndũ asu mũndũ ũkwĩtwa Justina ũkũweta nĩ ma ũkweli. Yes, nĩna jamaa fulani va. Kekamba ũtũkethya, by the way. Karibu sana. Asante. Yes. Nyie nĩtawa Geoffrey. Ne kanisa etwa Kamba wa Mwingi. Kama uongo kũndũ kwĩtawa Mikaũni. Sana. Wa Kamuongo. Ĩĩ, nĩ wa Kamuongo. Yes. Inesi ve na mashabiki ma Kamuongo maendee no tũkwatya nesa. Wĩsĩ Kamuongo ikwa mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali wa Mũsyoka nĩ wa vandũ vetawa Kamuongo. Mũndũ kwĩtwa Gladys Mwendwa pia nĩ wa ngalĩko ĩsu. Tũtanolwa nĩ mũndũ wĩtawa Caxton Mũtambũki pia nĩ wa ngalĩko ĩsu. Kũu kũndũ kũu kwĩoneka ikũseo. Nĩ kũseo. Nĩkumĩte syĩndũ sya vinya. Na natwaa ũngĩ ku Kamuongo. Na ũyũ namumisye Masakũ namũtwaa Kamuongo. Amba kwetela. Geoffrey ũsu ũkũwetawa niwe. Ĩĩ, we, atandu neka introduction nesa. Syokelela, syokelela introduction. Watila ndanamina. Ona kũtila ũtaminĩte. Watila ndanamina. Masyĩtwa makwa nĩtawa Justina Geoffrey. Yes. Nĩsyaĩtwa Masakũ. Yes. Kathiani Kauti. Ngatwawa Mwingi Kamuongo vandũ vetawa Mikaũni. Oh, yes. Nĩ Geoffrey. Ona kũtio mwĩsĩ nĩ wa Mwingi. Yes. So, Mwingi twĩna vinya, yani, nũndũ nĩtwendee na kuongeleka. Yes. So, mashabiki maitũ, by the way, karibuni sana, karibuni sana. Yani, ũũ nĩ mwaka wa 2023. Show ya mbee, by the way. Na mwaka ũndũ mũndũ ũnatwinĩe wathi asya ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kupanuliwa. Yani, nyie nĩ ũtanu, eh? Nĩ ũkĩtumi ũmũnthĩ nĩ mũmanthĩie andũ ma vinya. Mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey. Na ũ Geoffrey mwene. So, mashabiki maitũ, ndikwenda makũlyo maingĩ. So, mũndũ ũkwĩtwa Geoffrey na Justina, karibuni sana. Asante. Karibuni. By the way, kaini mũtavye ĩ. Yes. Ninywe couples ma mbee kũhostwa katika show sitũ sya Ekai Tũneene. Wow. Wow. Yani, mwendo ma vinya. Asante. Mwendo ma vinya. Na by the way, mũthianene. Ũndũ secret nĩ kyaũ? Secret agenda. Secret agenda. Secret agenda, eh? Yes. Agenda nĩ ĩva, agenda nĩ ĩva, imwambie yo nishwa. Agenda nĩ kwĩkala no wĩ mũtanu na kwenda mũndũ waku. Nĩona mashabiki maitũ metha me tuned in kabisa. Tafadhali, nĩenda ũtũtavye wa katika comment section na uende na ũtũkwatye wĩ ngalĩko ĩva ya Kenya na maũndũ maili ata. By the way, mwako kũtwaĩte ata. Tafadhali, ingwenda ũmona vana katika comment section, alafu pia katika SMS, yani ũtũmani mũkuvĩ, no mwĩthe mũitũandĩkĩa ũtũmani mũkuvĩ katika 0729 521275. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwasoma maũtũmani menyu, na pia nĩtwambĩĩa ũmũtinĩa pia mwĩ ngalĩko ĩla mwĩ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa twende nesa. Nĩona andũ vano mambĩĩa kwĩtha me tuned in. Katana Electronics, eh? No wende no mateya mbosi yakwa, eh? Na M-Pesa ndineso change number tafadhali. M-Pesa. M-Pesa yakwa no ĩkũthũkũma. Anyway, karibuni sana. Asante. So, nĩenda twambe ũmũmanya ũkĩũnthĩnĩ vanini. Tũkwambĩa na mũndũ ũkwĩtwa Justina. Justina. Justina, ũndũ mũtiania Justina sio kau? No. Nĩmwĩsene? Pai nũtwĩle nya Justina sio kau, no nĩtwĩsene. Ĩĩ. Lakini inyuothe mwĩ katika the same industry. Yakwa nĩ ministry industry. Yake tiyo ministry. Yake ningĩ ti ministry. Yakwa ti ministry. Ndwakũlya kana twĩ industry. Ndwakũlya kana twĩ in the same industry. Industry, so yes. Yakwa nĩ ministry. Ĩĩ, kyo kĩtumĩte Justina Geoffrey TV ministry. Yakwa nĩ ministry. So nye nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai. So wakwa ti biasala, wakwa nĩ huduma. Twĩ ĩmwe. Nĩnambĩĩe kũkwatya. Nĩwambĩĩe ũngwatya. So Justina nĩ kĩveti. Na Justina nĩ mũsyai. Yes. Yes. Onakwa nĩ mũsyai. Nĩ mũtumĩa. Yes. So Justina nĩ mũsyai. Na Justina nĩ mwĩĩtu asa mũtangĩĩe. Yeah. Justina ndekalaa ushago, ekalaa Kitengela. Na Justina, aini mewaa mai kanisa. Lakini nye nĩ kanisa. Aini mewaa me kanisa? Ĩĩ, mewaa me makanisa maingĩ nũndũ wa kũla kwalikwa yina vaa, yina vaa, yina vaa. So nye nĩ kanisa. So nye nĩ mwana praise and worship. Kũya Kitengela. Kanisa wĩtawa Christ Pinnacle Embassy Ministries. Ũla wa ũtongoiwe nĩ mũthũkũmi wa Ngai Prophet David Losojo na Apostle Backson Saningo. Ĩla ũsisya ona wathi YouTube, wathi ona TV-nĩ yo, sula ĩno ndwĩaiwa yo. Yes. Nĩmĩonete, nĩmĩonete. Yes. Nĩmĩonete actually. Ĩĩ. So nye nĩ mũndũ kanisanĩ wa mbathi. Anangĩ twondembeanga ona kũ TV-nĩ. Nĩngwonete. Ĩĩ. Nĩngwonete. Kwanza wĩ mũndũ wa ũtembeanga, nũndũ nĩtembeanga. Nũtũkomanĩte o kũndũ, o kũndũ o kwingĩ. Ĩĩ. Nĩndembeanga. Yes. Anangĩ nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nũmbekete thayũ. Kwĩsĩla maũndũ ala onthe twĩsĩlĩte kuma twatwa. By the way, challenge kitũ twambĩĩe immediately. Harusi ikiwa 2 weeks to wedding. Before tũvike kũu, before tũvike kũu. Mũndũ kwĩtwa Justina, before tũvike kũu. Mwĩanĩle waku wailye ata? Nye nĩewe kanisanĩ. Number one, nzaiwe kanisa ya Salvation Army, ĩtwa Ngalĩ Salvation Army, ĩla ĩkũya Kauti. Ĩĩ, kũla ũnzyaisye kuma Kauti ĩkathia nĩwĩsĩ Kaliĩva. So nye nzyaĩtwe vuvu, ona andũ ma Kali, andũ ma Kali nĩthĩtwe ndina, nĩninangĩte mũno vau kĩsionĩ. So wini wakwa ndũnambĩĩa nĩ ano. Nĩewe kanisanĩ, ninĩte kuna wa praise and worship, by the way, kwĩ Salvation Army. Nĩkw'o nainĩĩa ndesĩ kana ngaina. So nasanĩw'a andũ mayasya, nthambia inĩe, so nasanĩw'a. Ũkw'o mo mambĩa ninĩe nĩkĩ namo no mainĩe. Wethĩa ũla ũngamie kanisa kwambĩĩa kwinwa, emantha nthambie eva. Naselewa inamantha wa vala nĩ. Nũkwona? Lakini ndiamanyaa mamanthaa nĩkĩ. So ĩla yu nambikie na kwĩana wesa ĩthĩa na primary school membĩo ninĩe. Na high school me andũ membĩo ninĩe. Wesa kwĩthĩa nĩngũsanĩw'a andũ amwe mambĩa nine nĩkĩ na andũ aa onthe maiĩsene mambĩa nine. Ndiamanyaa kana nĩ Ngai ũkũmatũmĩa. Yeah. Ndiamanyaa kana nĩ kĩndũ kya Ngai kĩendee na kwĩana. Anengĩ mayandetheeisye kwĩtha na courage ĩla ya kwinĩa mbee wa andũ. Tivo nĩ ũmũnthĩ yu nĩ mũthũkũmi wa Ngai kwina. Primary school yetawa ata? Ĩĩ. Primary school yetawa ya Nzonga Primary School. Ya, ya? Ya Nzonga Primary. Ya Nzonga, mashabiki. Mashabiki ala masoma na mũndũ kwĩtwa Justina, yes, vandũ vetawa, kae school yavingiwe. Ĩyo kwĩtwa ya Nzonga Primary School. Naendie secondary yetawa Kikombi. Kikombi. Yĩ Thaeni. Kikombi. Yes. Ai, we, masyĩtwa no inambĩĩa kwĩw'a. Masyĩtwa ai maseo, nĩ mũtavasya Ũkamba. Ũkamba yani, iyo kĩtumi nĩmetaa ĩ. Ũkamba nĩmetaa Kamba Nation. Nũndũ yani ithuĩ twĩtha special. Nũkwona masyĩtwa asu? No, masyĩtwa yani, masyĩtwa ma vinya mũno. Yes. Katika family yaku, mũsyaĩtwe syana siana? Ithuĩ tũsyaĩtwe twĩ ana. Nyie nĩ third born. Wĩ third born. Ma third born. Ĩndĩ, yes, mwaka wa 2023, mwaka wa ma third born, eh? Yes, nĩ third born wa Mister Robert Nzioka na Angelina, yes, Kanini Nzioka. Ambao matinĩa. Yes. Ambao makethia, ambao makethia, mekũya. Mister Robert nĩ ũtinĩa wĩ Isinya, ekalaa Isinya, athũkũmĩlanga Isinya. Nake Angelina nĩ ũtinĩa wĩ kũya Kathiani, athũkũmĩlaa Kathiani. Nũmũtũmĩie kĩndũ, nũmũtũmĩie kĩndũ, M-Pesa. Nĩkalaa mũtũmĩte, onake wĩsĩ. Yes. Nĩkalaa mũtinĩte, by the way, I appreciate them so much. Nĩmatũngĩa mũvea mũno. By the way, teka timo, no kwĩtha ndetha vaa ũmũnthĩ. Nĩ kweli. Ĩĩ, teka timo. Andũ nĩmatwĩkaa mũndũ atwawa nĩwanengana, nĩwalekelelw'a, yani atwĩka yu wa mũũme, watwĩka wa in-laws. Lakini nye yu no nasye kana, even in our marriage, wametushika mkono sana. Yes. Wow. Yes. Hey, mũndũ kwĩtwa Geoffrey. Yeah. Na kwĩ watu vya watu ya mũsyĩ nĩ vandũ vetawa Kamũgongo. Kamũgongo vandũ vetawa Mĩkaũnĩ. Mĩkaũnĩ. Wasyaĩwa Mĩkaũnĩ. Ikuya, nasyaĩwa Mĩkaũnĩ, Mĩkaũnĩ yĩ Mumonĩ. Mumoni Division, nĩw'a tũkwasya Mumoni Division, eh? Kakuyu location, Kakuyu sub location. Vu Mĩkaũnĩ. Nye nĩsyaĩwa vu ngania, vu ngwendaa kanisa wetawa New Apostolic Masaũnĩ, New Apostolic na, navikanga class 4, natangĩĩwa yu. Wĩ class 4? Ĩ, natangĩĩwa. Natangĩĩwa natw'ĩka mũshirika wa Royal Priest Ministries. Ĩetha nĩthi kanisa Kalatinĩ, ndiũndũmĩawa nĩ Pastor Angeline, na Pastor Angeline nĩ my auntie. Nakalanga, yu nĩ nasomea Kaundu Primary. Kaundu Primary. Ĩtawa Kaundu Primary. Namina primary nathi high school, nasomea Waita form 1. Nĩlikanaa mwalimũ wakwa wa CO chairman etawa Mister Mutemi. Historian. So nĩwe mwalimũ ũla naĩ the best kabisa. Na kũla waĩ worst. Nĩwe mwana ũtinaĩ voko mũno sana wa Mwĩ high school wĩ? Ĩĩ, nĩ high school physics. Na nye wĩsĩ ndiendete physics, ndiendete sciences mũno nye. Twa Mister Muthoka, ndaambĩtasya nye. Oh, wetha laini ne. Kwanza ila twokie twa change, ona atuka nĩ nathi form 1 East, neew'a mũyo mwingĩ mũno twavĩtũkana. Wathi ũsomethya form 1 ĩsu ĩngĩ natiwa East. Na twathi form 2, ndilika form 2 nauma Waita. Nathi Murang'a. Wathi ũsomea Murang'a? Nathi ũsomea Murang'a, yu na kũu nasomea Murang'a mũno. High school. Primary, ve mũndũ ũtethaa na best friend. Best friend ũla waku, mpaka ũmũnthĩ wasasya jamaa ũsu kana mwĩĩtu asa ũsu, ai my best friend, nĩ wĩva? Best friend wanye etawa Paul Muneni. Paul. Paul Muneni. AKA Kavo. Ete ũkĩ? Ana andũ masya twĩ brothers. Nũndũ imũthianene. Ĩĩ, tũthianene. Ona, in fact, oka mai arosinĩ anye. Awĩsĩ apikie mbe na twekĩtwo suti ithianene. Andũ masya, "Ĩ, kwani Geoffrey koendie kwinĩĩa ĩndĩ na nĩwe twetelele?" Nũndũ mũthianene piũ. Ĩĩ, mpaka nĩwĩkĩa miwani yenza watanye everything. Na mother, mama yake ni pastor. So ni kijana nimempenda sana. Though tuyasomea primary ĩmwe, but tumĩte area ĩmwe, nimempenda sana. Yu ile primary ila nasomea, the best friend etwa Chalo wa Tabitha. Yes. Chalo wa Tabitha. Iwe ũcio ya Garissa. Chalo no ethe waende no tũkwate kana no kwĩsa ũkomana na interview ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Ũtonya mũtavya ata? Ndonya ũtavya Kavo, Kavo yo vaa town Ilovi. Ovaa o Kitambasi nĩ wa susomete o kĩtu. Nĩ tũkĩsaũmanthana. Itũmanthana, itũmanthana. Onakwa. Kavo nĩ tũmanthana. Onakwa ingũmantha. Yes. Mashabiki maitũ, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey, na u Geoffrey Mwene. Tafadhali, comment section, nĩngwenda kuona mũkũlyo vau, nĩngwenda kuona mwende ũtũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya, kana ngalĩko ĩva ya Ũkamba, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tafadhali, walika, wathi katika social media handles, nyie nĩtawa Robert Mue in all social media accounts. Alafu pia twĩtawa Ekai Tũneene, wathi katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter na pia katika YouTube, twĩtawa Ekai Tũneene. Alafu pia mwamino subscribe, mũsyo kaingĩ mũkĩlanĩlya social media ya mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey. Meũkwatya va katika social media? Justina Geoffrey TV, YouTube. Kĩla vandũ. Yes. Na Facebook, Justina Geoffrey TV. Instagram, Justina Geoffrey TV. Yani, kĩla vandũ wenda ũmantha. Wĩ TikTok? Justina Geoffrey TV, yes. TikTok, tũkomane kũ TikTok. Nyie TikTok, by the way, nĩnĩthiwe ngũtavya andũ namwĩa mũndũ kwĩtwa, nĩ rafiki wakwa wa vakuvĩ mũno wĩtawa Kasolo. Na by the way, Kasolo ena harusi. Mwĩna habari? Nina habari. Ninamonise wĩo. Mheshimiwa Mulango, no tũkwĩswa mwĩta vai kenda wĩse kwĩthĩa nĩ wa clarify maũndũ asu. No ethe ne wathi kũshoot. Nĩkĩte Kasolo mũno. Na, no. No ethe ne shoot ya wathi. Yele, lakini no, lakini focused man. Very focused, eh? I like that guy. Very focused. Huyu jamaa nampenda sana. Yani ni creative. Nũnambĩkĩie TikTok mwaka ũnathelie. Tafadhali, tuachanie vau katika TikToks, eh? Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Mũndũ ũkwĩtwa Geoffrey, naku tũkwatye va katika social media? Geoffrey Maker, Geoffrey Gift Maker everywhere. Geoffrey Gift Maker everywhere, isipokuwa YouTube. YouTube ndwĩkw'o? YouTube ndĩkw'o, YouTube nĩĩta Justina Geoffrey TV. Oh, YouTube nĩ Justina Geoffrey TV. Yes, twĩthe tũkwatĩa andũ aeni maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Tafadhali, tafadhali, mashabiki maitũ, tũneenanie katika comment section na pia katika ũtũmani mũkuvĩ, namwe mwenda ũtũandĩkĩa ũtũmani mũkuvĩ mwĩtũkũnĩa 0729 521275, yani Akamba mamĩta 0729 521275. Nĩkwatya Kĩkamba, tuende o nesa. Mwaka no tũmanyie Kĩkamba by fire, by force, eh? Kabisa. So karibuni sana, tuende o nesa. So, katũsyoke vave mũndũ ũkwĩtwa Justina. Justina, woka wamina primary school na wathi, yes, na high school. High school. Namina 2013. Naminie high school 2013. Vaya Kĩkwambi Secondary School. Naminie 2013, ndyaĩkala ũshagũ mũno. 2014, naĩ Kitengela. Ĩla naendie ũsomea computer. Nasomeangie computer. Ĩla naminie neka packages, ndieka ta like ta profession, neka o subjects. Kenda wĩse kwĩthĩa nĩna ũmanyi wa computer. So after that, naendie kũthũkũma Ĩsenya. Ĩsinya yu kũya nasya my dad we. Nĩwe wandwaie kwĩ Ĩsinya. Nĩkw'o yu naendie kũthũkũmĩla. Nambĩie ũthũkũma hotelinĩ, by the way. Ndiĩvwa 6,200 kwa mũthenya. Kũla wĩthĩaa wooaa kĩkombe 200 mathela mũthenya ũsu. Kũlilikana mũthenya ũmwe nooaie kĩkombe na ĩia kwa ũtuka. Nĩwĩsĩ mũthenya ũsu ndiĩvwa. Nginya nakũnĩa inyakwa namwĩa ngũtia wĩa ũndũ natilwa 200 ma kũaa kĩkombe. Kĩkombe kĩu kyatesawa 200? That was 2014. Aiye. Kyatesawa 200, lakini wooaa kĩkombe 200 maku matilawa vu makaiwa kĩkombe. Na kĩkombe kĩyatesawa 200. Kĩkombe kĩthaa, kĩkombe nũndũ syĩthaa mbesa syana ndi. Ĩkatangi nĩ kĩkombe kĩva, ĩsi kĩkombe nĩ. Lakini ikombe sya hotelinĩ syĩsa kwĩtha ila Syĩsa kwĩtha syĩ expensive as that. Hoteli no. Lakini wakĩlasya wooaa kĩkombe, 200 asu maku makathi. Ũkewa yu ndũkwĩwa mũthenya ũsu. 200 maku methiũwa kĩkombe. Yu wooaa mũthenya ũmwe, ĩĩ, wooaa kĩkombe Nooaa mũthenya ũmwe. Nooaie kĩkombe mũthenya ũmwe, na ĩia kwa ũtuka, nooaie kwakya. Nakuĩte kyai na yu waita ũla ũngĩ twaĩ nake ati nata kyene kyetĩka. Kyai Na kwoou kyetĩka na ũnekali. Kĩkombe. So newa ninye nĩkuĩte. Oh. Ĩĩ. Kwoou waivĩthiswe ikwĩtha niwe wĩkuĩte. Ĩĩ, nũndũ ninye nĩkuĩte, ikyo kĩtumi naivĩthiswe. 200 nĩ ma kĩkombe na kyai. Ĩĩ, oh, 200 nĩ ma kĩkombe. Na ĩvinda yu kyai kyaĩ 20 bob. Kũyo Masaini. Na iye kwa ũtuka nakũnĩa inyakwa simũ namwĩa ngũtia we. Nũndũ natilwa 200. Naĩw'a 200 me manene, ndyaĩ namba ũmanya mbesa mũno. So neekie hesavu 200 asu. 200 asu nĩmaĩlĩte kũua makeup. So nona yu 200 mathela. Makeup, makeup. So na ĩvinda ĩsu waĩ wambĩĩe kwĩvaka makeup? Ĩĩ, naĩ nambĩĩa kwĩvaka makeup. Kyesa mũndũ auma high school, enda ũmanya andũ mevaka makeup nĩkĩ, enda ũmanya andũ mevaka makeup syĩva. So 200 asu naĩ nĩmekĩie budget. Andũ ĩsu mũndũ ambĩĩe kũkwata mbesa, silingi yonthe ũkũmĩkwata, enda ũmĩkĩa budget. Ani ngi watilwa 200, ngi watiala 6,000. Ndio naona me maingĩ 200 asu. Alafu nona ndialĩte ũtinwa, nũndũ nakĩte ũtinwa kyavalũka, tinyie navalũkya. Lakini yu ndyatia ũndũ natia nĩthi va ndyaĩ nongi. So nekalile vu, o nditilwa 200 asu. Nooka natia vu. Vu naeka ũthũkũma vau. Nĩ kĩla kyũa kya ala 200. Wakwata vandũ vangĩ? Nathi hotelinĩ vandũ vangĩ. That was 2014. Yu vau vangĩ naendie 2015. Nambĩĩie ũthũkũma. Na natesanga kyai, natesa. Ĩla nambĩĩie ũtesanga kyai, wĩsa kwĩthĩa maĩ makwa mambĩĩa kwĩtha mena thĩna. So yu nake ũla boss ũmbandĩkĩte vu ambĩa va ndĩkala mũndũ mũwau vau. Nambũie ĩla nĩvũa maeo kasyoka wĩanĩ. Ĩla yu wambĩie nĩthi naendie. Na nonie yu ndyĩkala nyũmba nũndũ nĩmanyĩte kũkwata mbesa, nĩmanyĩte kwĩtegemea. Saa isu nĩkala nĩ weka, nĩva nyũmba na kyaũ ĩla ngwasya nĩkala. Thank you. Wekala wĩ weka? Ĩĩ, yu ĩla nambĩie ũthũkũma nambĩie kwĩkala nĩ weka. Nambĩie kwĩkala nyũmba ya 800. Nyũmba ya mavati. Ĩte na floor nthĩ, na ndĩ na stima. Ĩĩ. So yu mũndũ aĩlĩte kamũlango ka mũndũ aĩlĩte ũkakinya ũkakalika nthĩnĩ. Na ndwakĩaa ũtukũ? Ndyakĩaa, nũndũ ve andũ angĩ mailye vu nũndũ andũ wekaĩ. So nye weethĩaa yu ndiumaala na mbosi ya right na left nũla wĩu. Kenda nachomoka yu wamĩkũlya vala nĩkalaa, ndikwony'a vala nĩkalaa. So ũndũ ũla vailye yu, nyũmba ya 800 tyo ĩsu ũndũ ũla ĩilye. So kasũmba ku wesa kwĩthĩa kwaua, vau ĩkomanĩ. Nĩ ũkũlya ĩ, ĩĩ, ĩvinda ĩno no waendaa kanisanĩ? Ĩno naendaa kanisanĩ. Na ũithi kanisanĩ, of course, nĩsĩ ndũlea kwĩtha na friends. Yes. Makwĩa, "Mwĩĩtu asa ũmũnthĩ, tũthi ũkũtembelea." So mũndũ akĩla syambĩa ndonde namwĩa twĩ ngamũwĩe kyai ũtelinĩ. Kava mbao ũsu ngũwĩe kyai lakini ndũkoke kwakwa. Nũndũ ũka ũkaikala va kya mbee. Nĩ ka mattress kala ka sukulu na ũite ngalĩ kya nthĩ. So ka mattress ku ĩla ũkothamba nĩko ũkĩla ũngamie ũthambĩe vau. Sio mbavu. So wĩyo ũkwatya candles. Simũ wĩchaji hotelinĩ kũyo ũthũkũma. Nyũmba ĩsu ona ndĩ kĩkombe. Nyũmba ĩsu ona ndĩ stove. Wĩyo ũka kwakwa ũka kwĩkala vana wĩya kyaũ. So nũndũ nyie nĩsĩ situation ĩla nĩ ndyatavasya andũ. So mũndũ akĩla syambĩa tũthi kwaku nĩma twĩnga kũwĩa kyai ũtelinĩ. Kyai na mandazi vindu sya 40 bob. So nakũwa sya 40 bob tuyaminana kwakwa kwa ũyũka. So mabeshte nethaa nĩ very keen mũndũ akesombe ndaũka kwakwa. Ndĩkala kasũmba ku ka 800. So nekale vu ndithũkũma yu vaĩ hotelinĩ. Ĩla nathũkũmangie vu nona ĩ, maisha atĩ maseo ma kwĩkala kasũmba kailye. Na ketha nĩwa 6000. Nĩ upgrade. Nathũkũmanga vu hotelinĩ yu ndiũka ũvutwa yu nathama. Naivangĩ va 1500. Bado no kama mabati, lakini kau kaina floor nthĩ na kaina stima. Nĩ upgrade. Nasonga. Nĩnatia vaa hotelinĩ yu. Ĩla natie hoteli nũndũ boss asya ndwenda kwĩkala na mũndũ ũsu, mũndũ wĩna. Nũndũ mayo asu mambĩa kũlya wethĩa ndwenda ũneenanga. Ũndũ yeyu alika nzeve wambĩa kwa. Nĩso wĩkala ũvindĩtie. Ũsu hoteli ndwĩso wĩkala ũvindĩtie. Nũndũ hoteli nĩ customer kũneena na customer. So ĩla noonie situation yekala ũu, nĩnoonie ndiekala nyũmba na ndiĩsa ũsyoka ũshago. Nekala ũshago yu ngekala na ndiũsoma. So noosie ndoo ya matumbĩ, na ndie nawa ndoo ya 150. Ona ngũlikana mbesa isu nanengiwe nĩ ĩthe yakwa. Na inawa matumbĩ kĩleti kĩmwe, anawa ndoo, anosa ĩsilia, ona ĩsilia nakĩtie ũkwatwe nĩ mũndũ na ĩiko. Anathokya matumbĩ, analika mũtaanĩ kũta matumbĩ 20 bob. Nathiũũkisye matumbĩ ĩsenya, nathiũũkya matumbĩ ĩsenya. Nathiũũkya matumbĩ ĩsenya, nesa kũka kuma ĩsenya, yu ndita matumbĩ nathi Ilovi. Nooka ũthũkũmaa vandũ vetawa Reinsurance Plus. Yu nauma kwa matumbĩ. Ngwati. Nooka nathũkũma Reinsurance Plaza kũkũna visa, lakini nye ndyakũna visa na kwa cashier. So kũkũna visa ĩyo sometimes. Nathũkũmanga vu, nathũkũmanga vu, nooka nauma ĩngĩ vu town. Ti Nairobi yu. Nooka nauma town. Nasyoka ĩngĩ Isinya. Nasyoka ĩngĩ Isinya yu ndyasyoka hotelinĩ, naendie dry cleaner. Kũvũa ngũa na machine, then ũikũna vasi. Kũvũa ngũa nĩ machine, lakini vasi wĩkũnaa moko. So iwe nathũkũmangie vu, nathũkũmangie vu, bado yu nende na ũthũkũma vu na weza kwĩthĩa bado no nambĩĩsye kwina, lakini sio ile sana. No ngwina, lakini bado andũ ona mainamba manya naĩ ninaa. Ta kwĩthĩa bado nĩ ovu. Alafu wetha ũkwati ndũmbĩtĩkĩlya. So yu vava kwa dry cleaner wĩva 7,000. Nathũkũmanga vu wesa kwĩthĩa yu. Na netha naĩla kwenda kũmanya ĩ, kũthũkũmanga saloon. O bado nĩ dry cleaner. So wethĩa ĩla nĩ free nĩ saloon, ngavundĩw'a ũthambya na kũsanũa nzw'ĩĩ. So na ĩla nathũkũmangie vu nathama nauma na dry cleaner nathi kwa saloon. Nathũkũmanga saloon. Ĩla nambĩĩie ũthũkũmanga saloon, nĩw'o nakomanie na mwini ũmwe wĩtawa Nzambe. Sina nũmwĩsĩ. Nzambe papa. Ĩla yu ndithũkũmanga saloon, wesa kwĩthĩa nũkũmbĩtĩa crusade. Crusade naendaa kwina kana ngathi ũsũnga. So wethĩa yu ĩla nde saloon, nĩ crusade ndisũnga. Yu vau yu nathaithaa, yu nĩ mwĩĩtu, nathaithaa kanisa wa Redeemed Gospel Church Kitengela. That time. That was 2018. So ĩla yu wesa kwĩthĩa Sunday niko church, lakini mĩthenya ĩla ĩngĩ nakwata crusade naenda. Ĩla yu nde busy church na nde busy crusade niko saloon. Ũngwatie. Ũndũ crusade wasũnga tyo ũnewa token. Waina tyo ũnengwa token. So wesa kwĩthĩa yu I'm surviving in a way, nikipata pesa ya saloon napata ya crusade. Ndiũmbany'a vamwe, ndisonga. Alafu wesa kwĩthĩa yu skiza yakwa nayo yambĩĩa kweta o kaindo. Ĩvinda ĩsu waĩ wa record skiza na Nĩ, isu nĩ audio. Isu sya audio. So audio wĩsĩ no register skiza. Sio kama video. So wesa kwĩthĩa skiza yakwa no yambĩĩa kwete kaindo. So yu mwaka ũsu wa 2018 nĩ Redeemed, tupa nakomanie na mwana side. Before mbakwetela mba ũtũngamisyo vau vanini, nĩtũkĩte vau kenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũtavya mwana so mwakomana nake akwĩie ata. Anyway, mũndũ kwĩtwa Geoffrey. Wĩ watũtavya watwĩa wasomea vaya sukulu, wesa ũthi wavika Murang'a. After high school, waendeeisye kyaũ? After high school, ndanamba ũthi sukulu na nekalie kwa, nathũkũmaa kwa Mũgendi. Ve wholesale ka Mũw'ongo town. Ĩtawa Mũgendi. So nathũkũmaa vu, nĩ wholesale nene. In fact, nĩyo nene ka Mũw'ongo. Na twa supply ya soda tũkathi mpaka Seikuru. Area kuma Kyuso, kuma Kamũw'ongo, Seikuru, Kyuso, kwĩtawa ata? Ngai, twathi mpaka Seikuru, twatete soda. Na ĩla kũtetewa soda, tũkoka tũkatea andũ simiti. Tena tũkathũkũma vu wholesale. Tũkathũkũma vu continuous. So twalikaa kwakya, tũkauma saa 1. Wa wĩoo. Ĩĩ, wa wĩoo. So vuvu nathũkũmangie, nathũkũmie vu, I think, 13 month. Nauma. Ũsu nĩ mwaka ũmwe na, ĩĩ, mwaka ũmwe na mwei ũmwe. Ĩĩ, nauma. Na ti vathũku nũndũ na ũsu nathũkũmaa na no vakuvĩ na mũsyĩ. So Sunday ngatheea ngenũka. Ndĩkalawa nyũmba ĩngĩ yo vu ya nevangilie 1200. Nyũmba ĩsu na ndyaĩ nthũku we. Nũndũ nĩ ũshango. Na Mũgendi no watwĩvawa 5,000. Kwa mwei? Kwa mwei. We. Ĩvinda ĩsu. So nathũkũmie vu na 2016. 2017 nauma. Na my sister ambĩa ũka Ilovi. Noka kwake. So nokie kwa sister wa nyie ĩ Sunday. Before ũke kwa sister waku, ĩvinda ĩsu wathũkũma vaya kwa Mũgendi. Kwa Mũgendi. Mũgendi. Okay, nĩ challenges syĩva maybe wakomana nasyo kwĩthĩa ũmũnthĩ, mpaka ũmũnthĩ nĩwĩlilikanaa? Challenge isu nĩ nauma sukulu. Na twĩ sukulu ithyĩ twaminĩaa kwĩkala wĩ mũtheu, wĩna Nzui nthĩ ũndũ kwenda kĩko. Lakini pale wetewe, vau kwa mũgendi, wetewe simiti. Asimiti no ũkuie na mũtwe. Ũkatũlya kakunia, twalatisye syĩndũ Matuu kwa Mount Kenya. Na masimiti twalatia ovu Matuu, nini, hardware ĩtawa Makutano. So, ithyothe aiwe na challenge sya kuchafu kana wĩa nũnoa. Ũnonoa nũndũ, ũvũnye namanyie ũkua ngunia ya mbemba. Yũsũĩ, na ndiaĩ mũnene. Ngunia ya mbemba ya kilo 90. Ũkewa, "Hey, lika kĩrago," wakawatu ũkokĩlwa, watumbwa, wakua na kũkua mũtu wa, mũtu, sukali. So, syĩndũ syĩ sya ibito. So, isu sya challenge ila nonie kama uongo yu nisu. Kũkua syĩndũ bito sana. Na nĩndĩ namina sukulu. So, nauma pu nokaa Ilovi. So, sister wakwa ambĩa ũka. Nathi kwake. Inathi Kitengela. So, nekali, ona ndiamina kyumwa, nakwata wĩa. Yu ethĩa wĩa ũla nakwata yu nanzie na 11,000. 11,000. Kuma 5,000. 11,500. So, 11,500, nĩndie nathũkũma company EPZ, na ndie nathũkũma EPZ company yetawa Altex. Tũnamba change wa kwĩtwa Hela. So, nathũkũmie Altex for around 9 months. Ya change wa ekwa amalgamation. Syakwatanĩshw'e ĩngĩ yoka yakalika nthĩnĩ wa ĩsu yetwa ya Hela. So, nathũkũmie Hela 3 months, wakanidabolia salary. Yoka 22. Nathũkũma na ndiũka kuma vu naĩ nĩvikĩtye around 30. We. So, vu, uyu nathũkũmie, nejenga nesa. Na vu ndisonya kwasya naĩ na challenge. Nũndũ enyewe, hapo pesa nayo iliingia vizuri. Na ndiaĩ nene kwa nathũkũmĩte. Ĩsĩ ndũkone, ethĩwa nĩnaevawa 5,000. Na in a period of 1 year and a half, imechange mpaka imekuja 30. Si naona hiyo ni pesa mzuri. Yeah. So, vupo nathũkũmie mpaka 2019. Ndienda, na kwa vuyu naenda kanisani wa Redeemed. Kitengela. Redeemed ĩsu nĩyo, nĩ ya Reverend Kitonga. Wow. Naku watavya watwĩa, onaku nĩwaendaa vau. Na yu, bado iwaina, ĩvinda ĩsu iwaina. Ĩvinda ĩsu ndinamba ũtwĩka wa media, no naina, naina praise. We wa praise. Nake mũndũ ũkwĩtwa Justina nake, no wa praise vau. Ai? Justina. Alafu? Story. So 2018, 2018 ve crusade yekĩtwe Isinya nĩ Pastor Joshua wa ATG. Nakomana na mwini ta Gregory Mwindi, ndiĩ sana nũmwĩsĩ. Gregory Mwindi. Gregory. Gregory ambia ĩ. Gregory ambia ĩ, mwĩtu asa mathisi agweka kale si audio ĩ. No wĩka video. Mũno naĩ na album lakini ya audio. Saizi nĩthũkũma saluni ngai crusade. Sasa kwĩthĩa hapo niko na freedom ya muziki sana. Na mwa kwa nĩsĩ mie, kwa nĩsĩ nye, yu ndina mbesa ya kwĩka video ya the whole album. Lakini no ngwĩsa kwĩka. Ambia no wĩka launch kũya kwenyu. Ambia ũndũ nĩ wesi kwitũ. Ambia ĩ, nĩngũtetheesya ngũnie ũndũ lai launch ivanga wa. Namwĩa andũ ndũnenge ideas. Ambĩlĩsya ũndũ ũla ngũvanga launch, ũndũ ũla ngũvanga launch. 2018. Nye, ĩla wanengie natheeie mũsyĩ na inaelesya asyai makwa. Namea, ũkw'a nĩenda kumya wathi, mbathi ino nĩkandĩte asyai nĩsumye video. Ĩla nambie ũsielesya. Nyakwa ambie ũtheka ngũlya, we. Wĩke launch vaju. Pakali. Namwĩa ĩ. Angũlya na nũkwata mbesa sya kumya video. Namwĩa ĩ. Naĩ na mũĩkĩĩo. Ambĩa ĩ. Nĩ sawa ĩndĩ, ndavye ũndũ ũla tũkwĩka. Twambĩĩa kũmbany'a atũi makoka makaumya. Saa ingĩ o maiya maũka, saa ingĩ o mayũka. Na kwethĩa, ĩnambĩĩa ũlikalikanga kũu ma lounge sya andũ, mũndũ naiw'a na lounge ndithi. Alafu ma friends. So, ĩnoka na lounge ũla wathi. Nakwatie 170,000, na nĩ ũshago. 170,000? Ĩĩ, na nĩ ũshago. Saa isu mbesa isu we wakwata mbesa? Ona, we wakwata. Ai, nona ata, nona ati mbingĩ mũno. Ũnĩ ngũlikana mwana ũla twaumiw'e yu, naendie na Purity Kataiko ndikĩa mbesa isu ndikavenwe na andũ. Naendie na Kataiko ndikĩa. Ena mũindi twaendie amwe ndikĩa ĩ. Ndienda ũkoma kwitũ mbesa ii syĩsĩwa ũtukũ nĩ mbingĩ, ndyakwata ingĩ sya nou. So, ĩla naendie amwe, twaendie, ũnĩ ũsu twaendie kwa D Videos. Twaiva. Wesa kwĩthĩa yu, ũndũ alaunji twĩkĩaa wathi, twaiva expenses syonthe sya wathi. Kenda yu twambie shooting. Shooting yakwa neka within 2 weeks, namina shooting. Nekia kwa YouTube. Yes. So, yu mũthenya ũla ĩkũya Redeemed, neetisye mwana nina mbee wa. Nũndũ ndiaĩ naesa ina. Na yo wa praise team, lakini andũ aingĩ mayamanyaa kana nina. Nũndũ ndiendaa na ngasĩta nina kana ndina. So, ĩla naiwe wina saa sya sadaka, nasya, ona ketha saa syenda si bora kuna watu. Ĩla nokĩlile nĩ naĩ. Mwana so aĩ ovu kwa praise team. Lakini hata salamu hatukuwa tunasalimiana. Na twĩ ovu. Hau ndo wĩthĩa amwe kwa praise, lakini kila mtu na maisha yake. Ĩla nonye nambĩĩa kwina nona ango okĩla twine. So na mũsisi. Wanewa mic, amũka. Okĩla twine, twine na nasya, ona njĩsĩ kana iwezi nĩtawa ata. Ĩla nonengiwe mic nĩnaisye nĩtawa ona, nona nambĩĩa kwina. Nona okĩla twaina, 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 twamina kwina. Nĩwe kanisa mũima wokĩlile twine. Lakini wethĩa mwana asa wamũkie wa mbee. Nĩwe wokĩlile wa mbee. So, akili yakwa nĩ wokĩla nĩkĩ? Nyie nona no shambiki wa tau. Wathi. Twaina yu twa. Lakini wĩkĩte uniform. Nyie ndiekĩa uniform. Mwĩthaa uniform, ĩ? Ka mũthenya ũsu mwĩkĩte uniform. Twaĩ na blue white, lakini ekĩte dress ya white. No ũlilikanaa mpaka dress. Nekĩte nguo ĩvw'a gown ya harusi ya pure white. Nginya nthĩ. Ona mũthenya ũsu nĩwona nĩkĩte kĩatũ kya kala ĩva. Nũndũ ngũa yakwa yakusasya nthĩ. So naendaa ngĩtĩte kũkĩlya ngũa. So nasaniwe, ĩndĩ okĩla twine, akili yakwa ndĩũsũanĩa we okĩla nĩkĩ. So namina kwina naumalile nza na nambati yangu, YouTube wĩtawa ata? Ĩvinda yĩu nekĩte kwa channel ya D Videos. Ata nambumie channel yake. Namwĩa ndĩkĩte kwakwa, lakini niko YouTube, nĩ kwa D Videos. Na nĩwĩsĩ wathi ũyũ ũkothela mũndũ nĩwonaa namba ya mũndũ yandĩkwa. So, ona ndũla wakwatie namba sikujua. Ũndũ wakwatie namba ĩsu ata? Jama. Namba ĩsu ũndũ wamĩkwatangia ata? Wakwatie na ati. Jama, nũndũ namba wakwatie. Twambĩĩa kũneena mambo poa. Unakuja church leo? Nakuja. Wĩsĩ twambĩĩa au, twambĩĩa au, twambĩĩa au. Kwĩa kwitũ. Kwĩa kwitũ twambĩĩa. So nye njama. Nĩsĩ mũthenya mwangu, ĩndĩ ũka kanisanĩ saa siana. Nũndũ asaniwa nũkangwa ndasa. So akili yake amonasya nũkanga livunza. Ambe, nye ndikwona wĩũka kanisanĩ saa kwĩthĩa kanisanĩ na wĩkĩa ngwa ndasa, kana wĩthaa ngalĩ vunza. Namwĩa nũkaona maũ. Wethĩa ndaikia. So, wesa kwĩthĩa conversation nĩyaendeea. Wesa kwĩthĩa vavika vandũ wethĩa kila siku mambo poa, uko aje, unaendelea aje? Ayona ndinesa ũkwatya kĩndũ. Yani, ve kĩndũ nakwatya we? Nesa mũthenya mwangũlya ndi wĩ mũtwae. Natheka namũkũlya, na tũtwaĩtwe kĩw'ũ kana? Ambĩa, "Aiye, namaanisha kama umeolewa na mwenye ndi mũtwae." Nake ambĩa, "Onakwa nditwaanĩte." Ona ndinesa. We tiwe wamũkũlya? Nĩwe wangũlya. Ona ndinesa ũkwatie kũla, engũlya makũlyo meva. Akili yakwa ona ndyaĩ kũtwawa. So, ĩla neew'ie angũla nju, nĩsiwe mũthenya ũmwe ambĩa, "After church, nĩngũtwaa lunch." Vandũ vetawa o Kitengela, vakuvĩ na kĩ petrol station ĩu yĩtawa Rubis. Ĩu yĩtawa Kobil. Pizza Inn. Twathi vu vo nambĩĩe kwĩngũla, "Nje nĩ wĩ mũtwae kweli?" Onakwa nĩmantha o kĩveti. Nakwa yu, answer ila naumangasya yu, nĩ sya mũndũ ũte ready ũtwawa. So nũndũ angũlya namũkũlasya nakwa yu nĩ ready ũtwawa. Ndio maana mũndũ mũndũ. We ũtwawe pizza. Ĩĩ, na kwambĩa ũkũlya mũndũ. Ĩĩ, na nĩkũlya mũndũ. Ona wona ndeũtelema namũkũlya. Ako relaxed kabisa. Ĩĩ. Mũthenya ũsu andeteie necklace. Nũndũ ndinekayo ngoko kwoni. Necklace ile ĩsu yaku lakini yaĩ na key vaa mũthya. Yaĩ na ũvunguo. Ĩĩ. Yaĩ na ũvunguo. So ambĩa nimekuletea hii necklace. Na saa isu ndiũkyoma kĩndũ. Nya akili yakwa yĩ, eka nĩye nĩvũne nose necklace na ndinũka. Ĩĩ. Ĩĩ. So, ona we, ndũla ngũkwĩw'a ndisũngĩanga syĩndũ naĩ naĩ. Ona ndeũtelema. Onakwa kondelema, onakwa ndishtuka. Ĩla itwaminie yu, ĩla twaminie o yambĩa ĩ, namwĩa ĩ, ũkw'a ve madam ngoma kwake noka late, Kitengela. Na ndiye iatũ syakwa kw'o. Tũi ũndũ wa ngose iatũ. Etawa Mary, vandũ vetawa Nairobi Women. Ambĩa tũyũlĩsa mota twamba twona mawi. Tũkosa iatũ na nzani, twambata twĩanĩte ata panzĩanĩ. Sisi wona ala malinda masa. Ngwĩte u malinda asu nũkĩlĩtwe. Na iatũ kete ndasa kete siũne mai. Yu naumia nĩ wogwĩte iatũ, yu tũtembete tũla. Iumisye iatũ wa mũnenga kue. Yu twambatĩte ngwĩte ngwa nũ ngwati nene. Nyie nekĩa malinda masa nĩ mwĩtu ndiekĩa ngwa nguvĩ. Actually ngwa nguvĩ wona mbuni sikwĩkĩa ngwa nguvĩ. Ĩla nekĩa ngwa ndasa. Twambata twosa iatũ. Na twambata vu nosonga nathi. Saisu mwana asa ona ndena haraka. Ona ndeũtelema. Ni saa siana? Saa 2, saa 2 ũtukũ. Sya wĩoo? Ĩĩ. Andũ aa nosonga nĩ njasyoka Isinya. Sunday ĩla ĩngĩ ambĩa nakupeleka lunch. Mũtanĩsya akwĩie ata? Ũlikanga, ũlisanga. Nde kĩndũ andavya. Ambĩie twĩkona. Athimwa. Ambĩie athimwa. Ĩĩ, twĩkona ũnĩ nathi. Yu ndaja kanisa navika nyũmba ve madam nenda namba yake namwĩie. Namũtũmie please call me namwĩa, "Ndũmĩe namba ya ngania." Ambĩa, "Kwani ndwĩ na ndose group-inĩ ya praise?" Namwĩa, amwĩa, "Ndina credit." Akĩtie ũndũmĩa credit. Andũmĩa credit ya 50. Nakũnĩa ũla ngwenda. So yu the following Sunday yambĩa nĩngũtwaa lunch ĩngĩ. Ai. After twauma church ngũtwaa lunch Pork City. Ũkw'a mwana ata nonie oka mbete. Ĩ? Ĩ Pork City. Mbete ĩno. Ayo koka mbete ata na. Okia kwete mbete. Na kwanza one serious. Nũndũ ũla nyĩngũnenanga. Ah, very simple. Ambĩie, by the way, na nataka kuproposia. Nyinavĩndũka au ngatheka atambĩte ngasyoka. Ne, nzailo atambĩte ndithekela ngalĩ ndisyoke ĩngĩ. Ambĩa, by the way, nataka kukuoa. Nye yu wese nona nĩ mzatu na ndeleza. Nye ndiye serious, nye nona no mũvũngũ wetu kwete. Namwĩa, ah, sawa, niko serious. Ũkw'a nĩwanenga mbete wani propose ava. Namba kwetela. Proposal itele neki wika solo. Proposal nĩ wani propose. Kwanza nambĩa Iwatulia ndu. Ĩĩ, nambĩa nĩ ngũtwa. Atwĩ Pork City. Hey. Na we, na ndwesa ũmwĩa nũkwenda maũndũ make. Na ndũkolwe kana the previous Sunday, nũndetie necklace. Na andũ na waya pizza. Waya pizza na ngũkũ. Ana atiele ona nakuie. Natiele ona nakuie no ndiatie. Ona kwenditia. So yu wanenga mbete. Ambĩa, by the way, nataka kukuoa. Nye kwanza nĩw'e theka, nũndũ ndienda ũtheka mbone. So nye nũndũ nyona nĩ ngũĩ. Nenge wĩsĩ mũndũ e mwĩĩtu amanyie kwĩ waĩ ngũtwa, ngũtwa. So we wona, ah, ndũkatĩe ũmine ũnena, yu nũnengie mbete ndũeke nĩye nĩnũke. Ile tu mazoea ya mtu akiwa msichana haoni kitu akiwa serious. So I remember kwĩ harusi ya hivi kanisani. Ani text angũlya, umepima ile nguo ya ile harusi kwa church? Namwĩa. Angũlya, mnashona nguo wapi? Namwĩa, labda nĩkũlye bibi harusi nĩsĩ. Sasa namũkũlya, ambĩie, I will pay the dress. Ũkw'a ambĩie. Ũkwĩ na mbesa. Ah, ndiona ta ngũĩ. Ũkwĩ na mbesa. Ena mbesa. Mũsala wĩvo. Mũsala wĩvo. Ndiona ta ngũĩ nĩwaĩvela dress. Sasa naendie kwa bundi ambĩie, nguo yako kuna mtu amelipa. Ndinenda story sya bundi wa ngũla njĩra ũla waĩva, aĩva ata. Ndienda ũmanya. Osie measurement na nyie nathi. So yu after yu eva ngũa. Ĩsĩ twathi harusinĩ. Ambĩa, ĩ, nataka kukuona next month, next year, tutaenda kwetu. Nyie nĩndio ĩthekanyasya. Saizi no wĩkĩte la ring? Ndio, na ndio sielemane na ring. Kuna ile ring. Ũndũ vayanza vataĩ mũndũ ũngĩ potential wa ũkũlasya ring ĩno yake. Yu anangũlya ninye nĩkĩte. Lakini wakũlaswa. Angũlya yu nĩ ring nĩ ya kyaũ. O Reverend. Angũlya namwĩa ni mimi niliweka tu. Ndiandũ. Wakengana, ehe. Namũkengie. Ũndũ ndiaenda amanye, ũsisi Lucie nĩkalĩthi kwambĩa nũka expose mũno. Namwĩie ninye nĩkĩie. We saizi una ndwĩ na shughuli. Ndiĩ na shughuli nenge yu, ndienda mũtavye mũno. Nĩwĩsĩ kyathĩ kĩina, ndienda. Alafu nye mwene kwa nĩ serious, ona tangwĩ tũkwetye. So weza kwĩthĩa mũna ring ati nĩũngũlya. Ĩndĩ mbete no mbĩie nĩyo ĩyĩkĩie, ngamwĩa, ĩĩ, ninye nĩyĩkĩie mbete. Lakini akili yakwa nĩsĩ nũla wĩkĩie. Lakini we ena yake. So yake aumĩtie va? Ena yake. So ĩla wandetea nakwa yu, na inamũetea mbete. Oh. Na ũndũ aĩ wetĩkĩlie. Yu vala va aikwasya ati, yes, I do, ati kwa courtship. Sikujua ilikuwa lini. Ũndũ ũla waneteie mbete, nakwa naendie namũetea mbete. Nũkwona? Na yu ĩla wambĩie nũkũndwaa, so kũtwawa nonaa nĩ kĩndũ kĩũmũ mũno. Mũndũ kwĩsa. Alafu na ninye yu nonaa yu kũsotwa mũndũ kwĩsa ĩtĩkĩla kũtwaana na harusi sio rahisi. Nonaa nĩ ngũĩ. So nye yu ĩla Reverend wakũlangisye wĩthĩa nĩ mũtwango nĩ mũkengo mũkengai. Mwana asa wĩsĩ wĩvie dress. Ũkwĩla harusinĩ, visa ila twakũnangiwa harusinĩ, andũ mambĩe shughuli, na watu wanapiga piga picha. Na kĩndũ kya mbee mainenanganasya. Andũ aa nũkamona matembete nzĩanĩ, mainenanganasya. Mbio visa imekũna kũna ngwata. Lakini wethĩa yu ene harusi mambĩe ũtũkũlanja. Ala yu matwaana. Ũndũ twainaa o namo. Mambĩe ũtũkũlanja. Ĩndĩ, mbona nĩtwonie visa mũkũna, namo twamachenga, tuyamatavya ũw'o. Twamachenga. So yu ĩla nekiwe mbete ya courtship, wese, ona wĩthĩa ona mũndũ angũlya, lakini that time ndiaĩsa ũthengeea asyai, nũndũ asyai, wĩsĩ ndwĩsoma kĩndũ. Na matwangu. So, ũkwetwe Christmas ya 2018. Twĩthi Christmas, mwana asa ambĩie, enda ũkee asyai maku nũũtwawa. Nĩngamea nĩtwawa nũ. Namba kũkũlya kũlyo. Ĩvinda ĩno, mwĩna mwana asa ĩ? Wĩkala ũkala kanyũmbanĩ kaku? Ũkwĩ sai, sai. Kai wa upgrade iye? Ĩna upgrade yu vala ngwĩkala yu. Nĩwĩsĩ nĩenda nge crusade na nenga ngwa tũvesa na thama. Alafu nĩkie lounge nakwata 170,000. Ah, 170, 170. So maisha mapindukie. So nĩ vala vandũ. Lakini yu ĩla nokie na thamia vu, mwana asa wĩsĩ wambĩa nĩngathi. Ndiata. Mwana asa iwokie kwaku, iwakwĩie kana nĩngaũkethya. Mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey. Meno Geoffrey mwene. Yani, nĩ mwaini aitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, by the way, na nĩendee na mwana ndio mwĩ locked in kabisa, kabisa, yani. Tafadhali, mashabiki maitũ, tũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey makũlyo, kana mwenda mũno mũkũlye ũ Geoffrey mwene. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwendee na ũsũngĩa makũlyo. Tafadhali, tũmatie bara katika social media accounts yo, metawa Justina Geoffrey TV katika YouTube. Pia tafadhali tu subscribe, ome. Nĩnamwĩie vano novo support ĩla nene piũ tũtonya onenga Akamba maitũ. Tafadhali, ome, tu subscribe, tu subscribe, yani. Mwaka huu ni mwaka wa kupanuliwa na kukuna vitu vizuri. Tafadhali, twende no kuna maũndũ nesa katika account ya mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey. Tafadhali, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no meigua nesa. Tafadhali, weloela wathi wa mũndũ kwĩtwa Justina Geoffrey, tafadhali, make sure nĩ wa comment. Yani, mũtie ũka comment vau. Mwĩe, yani, wa kũathima. Nenda na kũathima. Fake, asia wĩmbathimĩte mũno. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twamanenga morale ya kũendeea maũndũ. So, tafadhali, mashabiki maitũ, namwĩa, etha ve mũndũ ũkwenda ũtũtũmĩe ũtũmani mũtuvĩ kana ũtũmani mũkuvĩ, kana ve mũndũ ũkwenda tũkũne biashara nake, tafadhali, no ũtũandĩkĩe ũtũmani katika namba itũ ya 0729521275, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ, twĩkalani vamwe, twĩkalani vamwe, nĩkenda wĩse kwĩthĩa twamanya ka story ka. Aume me maũndũ maingĩ. Anyway, so, okay. Nĩwathi mũsyĩ Christmas. Ĩna Christmas. Na nĩwakũtũma? Nĩwandũma ngasye nĩngũtwawa, lakini kwene naweta. Onakwa ndiweta. Ndiweta nyie. Naweta. So twakũnie Christmas, that was 2018. December. Yes. Twakĩlanile 2019. Ĩla twasyokie January, ambĩa, "Ũkwa Valentine nĩngũtwaa kwitũ." Ambĩa Valentine nĩngũtwaa kwitũ. 14th of Feb. Namwĩa sawa. Nyeusi nona nĩ ngũi. Ndikuona. Ndweza kuamini. Ndinaweza kuamini bado. Hii ni wambeta. Na wĩna nini, wĩna necklace. Nina necklace kwanza ndiamiuma. Na iwathoewa dress. Iwatũma fare. Ona iatũ. Iwatũma fare. Ona nyũmba nĩwatumie, mbesa sya nyũmba watumie. Aiva. Ũsu ai serious. Aiva na ndamisi. Ndesi nĩw'o akĩtoke ngwai kana nĩw'o. Ndwakĩa fare ũiwa. Ndiakĩa kwĩwa fare nũndũ naĩ na heartbreak ĩmwe na nasya, nakwata mũndũ ũngĩ na ndimwĩa nĩ mũtwa. Ndienda kũ date. Nenda nĩmwĩe nĩ mũndũ. Mapema ndio best. Yani nĩ mapema, mapema. Nĩ mũtwae, nĩ mũtwae kwitũ, tũthi kwoo, nĩũke nĩve maari, na ndiminana nake, na ndwona we itava ũvũngũ nũndũ ĩ, etha ndakwenda ũthi ũmwona kwake, ũthi ũmũkethya kwake, ndwakĩa. Ona ti we walea, nyie we yani naĩ mũkwatanu mũno. So pai mũthenya ndavika nyũmba, navika nyũmba ũtukũ kĩla mũthenya. Nũndũ nĩnenda mbesa. Na nakwata kwĩa nethĩa kwĩna freedom ya ĩka overtime. Na nũndũ nyie nĩngwenda mbesa. Na atina overtime kuma kampuninĩ, kĩla mũthenya saa 4 sya ũtukũ, andũ menũkie. So ninge raise pesa nipate mpaka hata 50,000 per month. Na ndwamwĩa, nũndũ nyumaa wĩanĩ nĩ mũselee, na nĩnatiie mĩio, mĩio nĩmĩtiie ĩ na kĩkoi. Tyo ngũnenge kĩvunguo ũwathi. I think kwa nye wokie once, na mokie na sister wake, aumĩte sukulu. In fact, ena uniform. Ndio walikujanga kwangu. Mimi nilioa mpaka kama hata leo sijaijua ile nyumba. Hey, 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 mashabiki maitũ. Story sio kweli. Katika comment section, nĩngwenda mwana vau mũtũtavye kana ũndũ no ũtonyeke. Maũndũ aa no matonyeke. Ve mũndũ wakũlilye Mbivilianĩ. Ĩ, maũndũ aa no matonyeke. Maũndũ aa no matonyeke. Nĩ Maria. Maria wakũlilye. We, anyway, no sawa. Tuendee nesa. Tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey. Meno Geoffrey mwene. Na no maendee no tunenga story, by the way. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa no twamamanya kĩũndĩnĩ. So, Valentine, wewe, Valentine, matukũ 14, ĩtũkathi. February. Na ĩtwaendie. So, yu, nyele, nyi yule wambe yu nasya, okay, ni sawa. Nye ndiyo nungulea nũndũ nĩona tita wĩ serious. Alafu wethĩa yu, ĩna heartbreak, ĩno so na wambĩa nasyo yĩtũminane. So ĩla wambĩie tũthi, namwĩa sawa. Ũkwa Valentine yavika. Nĩwangũnĩa simũ 11. Ambĩa nĩwĩsĩ matukũ 14 twendete mũsyĩ. Namwĩa ĩĩ. Ambĩa ĩ, nenda wĩkĩe ĩla ngũa yaku ilio na nona, nona. Namwĩa sawa. O ila ikusĩtye nthĩ. Ĩĩ, tũthi mũsyĩ. Nye nĩsitĩtwe nekĩa. Valentine nĩwĩsĩ twenũka. Tũyathi kwona mama mũsyĩ. Kwĩa mwingĩ ka mũgongo. Ĩĩ, ka mũgongo. We, mwalisa ngalĩ ĩtawa Lolo. We, mwathi Lolo ka, tena personal. Tena na personal, nye ndiye na ngalĩ. Mbesa ti nzeo, mbesa, pesa mzuri. Nekĩa ngũa ndasa kũsya isitembea ngalĩ sya public. Ndialilikana Lolo ĩthaa kĩtoko. Na Lolo ĩ kelele. Saizi mwathi mwĩlikana iwa manza friend. Twosie ma friend angĩ elĩ. Twaendie twĩ ana. Yes. Twathia twasyoka. So ĩla twasyokie ambĩie, yu tũyathi kwitũ. Nenda yu next month, mwei wa katatũ yu. Matukũ atatũ. Nenda tũthi kwenyu. Hey. Mbakwetela. Ivo wĩwona ambĩie othele. Mbaetela. Iwa kuna simu mũsyĩ wa syai nĩetete aeni. We wata. Newa nĩ sawa. Na natavya naweta nĩ ala mokĩte nĩ ma mũthemba wĩva. Oh, nĩwaweta, watavisye mzae kana watavisye mam. Watavisye mam saa ingĩ matavasya maũndũ asu. Alipass nikiwa class 8. So, oh, pole. Natavisye mam, na natavya kĩveti kya brother wanye. Etawa Francis Maithe. Nĩwe andũkĩa andũ nduka ku Mwingĩ yonthe, kuma Mwingĩ, vai vandũ ta kĩla nduka ũkathi ũkethĩa yandĩkĩtwe Kaboya Arts. Nĩ yeye anafanya arts. So natavya wife, na namũtavya lĩu ũla makuĩwa, nenda lĩu mauĩwe kyaũ, na natũma pesa. Wasitie mauĩwe kyaũ? Wasitie mauĩwe kyaũ? Nĩsĩ nĩmauĩwa mũsele na nyama ya mbũi. Na ũkamũongo mauĩwa kwĩa nyambũi. Maisio, kwata iye mwe vau ĩla ilye nesa ikenda wĩse kwĩthĩa. So, kyathi twakũna na tathi na twasyoka. Ve twatumĩa angĩ. Ve tu uncles. Ve atu, ve mũtumĩa ũmwe. Hey. Uncle. Ndienda kwĩta atumĩa angĩ, nũndũ naĩ na heartbreak. Na heartbreak ĩla ĩngĩ no natwaĩte mũndũ. Yu mũndũ ũsu asyoka ũkĩa nĩ heartbreak. Kwetela. Heartbreak ya mbee no watwaĩte mũndũ kamũgongo. Na uwe wa mũsele. Na mbũi. Na mbũi. Hai. So no kwani natwaie mũndũ. Na no nasiwe nase. So nase na kwa rongi ase asu ndikameta. Ndikwenda makathi ũngũlya makũlyo. Ũka kwĩkananga nĩ vandũ na kanisa ĩngĩ. So ndikwenda makũlyo. So neta mam, na neta, nĩ umu, na neta brother wakwa. Amanye nĩnũkĩte. Ndikwenda kwĩta ase nĩmatavye nini nini. So netie mam, namũtavya namwĩa nĩnũkĩte. Na twathi ĩla na December nathi mũsyĩ. Neĩte mam nĩngũka ũtwanany'a, nĩtwana mwaka ũũ tũkwata. So, wife nake ndathi kũya kwoo. Ndiamũtũma athi awete. Na leo. Na leo weta. So, natwĩa mam, na natwĩa mam, nĩtwa mwini wa mbathi sya Ngai na kwanza. Namwonia video laptop-nĩ yakwa, namwonia kĩla kĩndũ, namwĩa, mbathi nĩ syake, ethĩa mam ndakwĩkĩĩa. Namwĩa, yu nasyoka indi ũka namwĩie nĩkwetee mwini ũsu ngwetee we ũmũnthĩ. Na oka mwĩkĩte ala malindo mose. Apo watelela. Mashabiki maitũ tuendee na sana mũndũ ũkwĩtwa Justina Geoffrey. Mena ũ Geoffrey mwene. Na nũndũ ka story kai kambĩa kuete mũyo, nĩenda twambe ũthi break vanini. Ala kutoka, matũtavye. Mũndũ ũkwĩtwa Justina, nĩwetĩkĩla ũtwa Geoffrey kwoo kana kwaendi ata? So tafadhali, mashabiki maitũ, nkata tũthi vasa, ikalania naitũ, nĩtũkĩte. Katwambe ũnywa tũw'o vanini. Tũtawa tũw'o. Alafu Kaw'o. Kaw'o vanini, alafu we'll be back after the break. Athimĩkai.